Kha ana avāvali hānga, yanglu, ina nali kum hirankha otram ngathāmihaira, kala nawui kahāng makailākranga. Chithālala nana ili iwui ngasotnaobingli ngasoda ringphārumkhavai menao akhala mataithatmilākranga. Luke kapi kasang 15 tuichā 29. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Indo-Myanmar leiret ngavaiphin khavai kasāli Kuki Inpi kala Kuki Chiefs Association na panglāk eina ngasunghaira. Tamenglong kala Noney districts li oil exploration kazatli Zeliangrong civil organizations na makhamayā phongshokhaira. Leikhiya ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Inji Shankhui ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Indo-Myanmar leiret ngavai kaphin maramli Kuki Inpi kala Kuki Chiefs Association nala panglāk eina khangasung ngavaohaira. Leiret ngavai kaphin china indigenous tribal mibingwui cultural la historical mashunli kahap leiya, kala social la familial connections maintain sākhavai leiret khamakan mayākhami darkar sāya da kapishoka. Leiret ngavaiphin khavai hāngda khalei hina achālakha eina rākahai free movement regime li khangasungna da Kuki long khani china hānga. Nagaland, Mizoram, Arunachal Pradesh la Myanmar li thari sāi, kha ngavai kaphinwui maram hi Manipur li matailāk eina mik zangmidalei kaji hāngda, sorkarna Manipur tuishot hi kupsang khami pāli mik zangthuki kajina da long khani china kapishoka. Fencing project chi machukluishit khavai kala leiretli khangasun measures khuikharā tharan indigenous mibingli khangasan leida kala athumwui mashun la ningkachāngli khayāshida sākhavai Kuki Inpi kala Kuki Chiefs Association na pohaira. Geological Survey of India na thānda Tamenglong kala Noney districts li oil exploration zatda khaleili Zeliangrongnaobingna makhamayā phongshokhaira. Geochemical mapping kala seismic data operations hikathā ot kasāli rida leivābingli khangasan maleithuwa da hānga. Kala exploitation chili khangasun certificates mamishokranglakha yaruili mangasanthuwa da Zeliangrong civil organizations na Naga sorkarli maringkaphā phongshoka. Zeliangrong Youth Front, Zeliangrong Students Union kala Zeliangrong Baudi kazang Zeliangrong civil organizations wui mibing aya consultative kazip pama. Kazip chili Hill Areas Committee wui recommendation maramlila makhamayā phongshokda constitutional masāmana mangayimana kaji hānga. Recommendation chi khalan khavai pohaira. Zeliangrongnaobing kala Naga la tribal communities li sākaza maramli sorkar kala Naga political groups bingna ngasharmei sākhavai Zeliangrong civil organizations na pohaira. Pao hi IT News li samkaphang athishurda khamina. India li khare sāda urban downhill mountain biking event aya eina achahon thong Mizoram capital Aizawl li rungmihaira. Red Bull na ngarānkhami ngahān chili India kala ayar ngalei ngatateidawui elite downhill riders bing sharuk khuiya. Pao athishurda urban downhill mountain biking ngahān chili mi 21 zanga. Mizoramwui eina kathum zanga. Event chili Czech mountain biking legend Tomas Slavik la mentor sāda zanga. Ngahān chili khayuiyana Red Bull wui South America ngahānli vāzangra. Autonomous District Council, ADC wui maramli HAC na khami recommendations li Kuki-Zo MLA bingna makhamayā phongshokhaira. ADC election masāranglakha yangsangsa khavai mi maga committee semra, chiwui mi 18na former ADC members, local governance experts kala prominent intellectuals li kapangsangra, khanina Manipur sorkarwui nominee ngasāra da kahāng HAC wui resolution li tarākhana makhamayā leihaira. Kuki-Zo legislators bing china makhamayā phongshokda HAC resolution chi constitutional makasā, democratic principles li manuishivai kahai, ainli matung khamakān, makhangayi kala michang kasā resolution na jihaira. Maram hiwui vang, tarik 23 thang, Kuki-Zo legislators 10na Manipur Governor Lakshman Prasad Acharya li memorandum misangda recommendations chi makhuisang ngasak khavai pohaira. Kuki-Zo legislators bing china hithāda hāngsanga kajiya, resolution chi community akhawui members tangkhai mazangla pass kasāna. Athum state wui law and order wui vang eina HAC kazip la State Assembly sessions li mazangpaila khaleina da machansanga. India wui Constitution kala ADC Act li khayāshi khavai maram hi yangsangmi khavai Kuki-Zo legislators bing china Governor li pohaira. HAC wui tuitak chili Zomi Students Federation nala makhamayā phongshokda achāhon thang Governor li kapivāya. Federation chinala kala legislators bing chinala athumwui separate administration kapo chili nganingtitda khalei chitheiya. ADC reconstitute sākhavai kahāng kala HAC wui resolution li Longmei Naga Council Manipur nala makhamayā phongshokda concerned bingna tuitak chi machukluishit khavai pohaira. Imphal East District li khalei Ikou khawui internally displaced persons, IDPs bingna rākharā Ningol Chakouba phanit mamayonmara jihaira. Athum shim ungngasak kahai tharan phanit chi mayon khavai phaningnaora, aruihon angaret hili mamayonmara jihaira. Manipur wui angaret hitharan shim chihoda ngayin zatda khalei displaced community na phanit mayon khangai ning mazangmana da IDP Takhellambam Ibeyaima na hānga. Ningol Chakouba mayon khavai kakathongli sorkarna athumli safe sālāk eina shim hanung khangasakpana phākhameiya leikashi zak ngasāra da hāngsanga. Ramnaobing chi Sajiwa jail ngalemli khalei relief camps li pamda khaleina. Tribal Youth Council Manipur General Headquarters, TYCM GHQ wui otpam hāngkasā chipuihaira. Council china pao mikashok athishurda Thangmeingam Awungshili Vice President, Titus Kolmeili Secretary of Finance Department, Manon Baoli Secretary of Media and Information Department, Ningbem Awungshili Secretary of Program Department wui vang kapangsang haira. Aya kazip kapamli TYCM GHQ Executive Council members bingna TMNL President Themaso Dalunnao kala Assistant General Secretary Masothing Mangshon mawon sāthui kahaiwui kakhanang phongshoka. Tribal cause wui vang anina sāmi kahai chi phaningungchingra da TYCM GHQ na kapishoka. Kala kakhanang sifuda khalei atam hitharan kānthui kahai khaniwui shimkhurbing la TMNL executives bingli khanang ngarumda khalei condolence miya. Latluida ajawui khamataiya paobing. Indo-Myanmar leiret ngavei khavai kasāli Kuki Inpi kala Kuki Chiefs Association na panglāk eina ngasung haira. Tamenglong kala Noney districts li oil exploration kazatli Zeliangrong civil organizations na makhamayā phongshok haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.